ass eppes ganz Spezielles, besonnesch wann een hei am Lycée war, mee och fir d'ganz Land. Dat ass eng Traditioun, déi et soss néierens gëtt an ass ëmmer erëm flott. Ech gi mat der Musek vum Lycée scho säit e puer Jar mat an ech war fréier Student hei an dofir ass dat eng schéin Traditioun. Ech mengen ech war elo säit 20 Joer war ech bal all Joer derbäi, jo. Och wou ech am Ausland studéiert hunn, sinn ech all Joer zeréckkomm fir hei mat ze sprangen. Dass den Héritier matgesprongen ass, dann ass derbäi komm hannert der Lycéesmusek, dat war ganz interessant. U sech d'Sprange selwer ass flott, d'Musek, ech hunn d'Musek mega gären an et ass flott och einfach d'Leit rëm ze gesinn, d'Atmosphär. Wonderful, I loved it, yes, the ambiance, all the people, the music, the organization, beautiful. Den Dag, deen een net esou einfach vergësst, jo, mat herrlechem Wieder, optimal Temperatur, dat war tiptop.